Días, ¿cómo están? Hoy es sábado y ando comenzando con las labores domésticas. No pude ir a ver a mi tía, no me he sentido bien. Y tengo un problemita aquí que no tengo agua, otra vez me quedé sin agua. Tengo desde el martes sin agua. Anoche llegó una poca, se tiró por la taza del baño porque ya no está funcionando. Yo creo que voy a tener que comprar otra. Se tira el agua. De hecho, tengo dos problemitas con esta taza. Esta cosa ya no sirve. Y adentro hay una pequeña fuga aquí. Pero yo no me había dado cuenta de la magnitud del escurrimiento hasta hoy porque llegó una cosa muy poca de agüita en la llave y apenas alcanzaba a subir, apenas alcanzaba a subir y se oía que caía, pero pues estaba tirando por ahí. Y yo ahorita hice la prueba, cerré la entrada de agua al depósito de la taza y le puse agua con una cubetita al depósito para ver qué tanta agua tira y pues sí. Y aparte me di cuenta que este depósito ocupa 3 cubetas y medias de estas. Y estas son de 4 kilos, o sea, son como 4 litros. Por ahí, ¿no? No es conversión de kilo a litro, pero sí hay es mucha agua. Y yo estaba viendo que los que compré para mi casa, los sanitarios son como más ahorradores. Y estoy pensando seriamente en comprar otra taza y quitar esta de aquí y pasarla para el baño que está allá afuera, que es como un baño de servicio, casi no lo usamos, solo lo ocupa mi hermano en las noches cuando viene a verme, porque como yo me encierro, pues ya no lo dejo entrar para acá. Entonces si tiene ganas de ir al baño, se va al baño que está ahí en la cochera. Pero ese baño, la taza está rota también. Entonces estoy pensando que voy a comprar el sanitario y lo pongo aquí. Y este sanitario que lo pasen para allá. Y que no tenga entrada de agua, nada más pues a cubetazos pues, porque pues ella también se va a estar tirando. Entonces hay que cuidar eso. Pero la otra va a ser que voy a tener que buscar un plomero y como me ha costado trabajo buscar gente para hacer el trabajo de plomería, de electricidad. ¿Qué creen que me pasó? Pues ya ven que les decía que iba a ser aseo. Pues resulta que como no tengo verdura para hacerle su comida a mis perros, su caldo, me fui como a eso de las 11:30 a la plaza. Y resulta que llegué a saludar al Santísimo Sacramento. Y una de las chicas de la liturgia, bueno, señora, ¿no? Yo les digo chicas. Es una señora de liturgia. Me dijo que si le ayudaba a hacer la lectura. Yo nunca he sido lectora. Nunca había sido lectora. Y ahora me tocó 2 misas. Y ahorita estábamos esperando a mi hermano que encargó unas hamburguesas. Ahí viene. A ver, ahorita les cuento. Hola, ¿cómo están? Ya es domingo. Ahorita en un rato más me voy a misa. Y después me voy a mi ensayo de danza porque se acerca el día del estrellamiento. ¿Sí saben qué es el día del estrellamiento? Ay, Dios. A ver si no me equivoco ese día. Vamos a bailar en la fiesta de San Marcos. Ay, voy a bailar en el teatrito del pueblo. Y hoy vamos
ensayar y vamos a grabar un video de nuestros pasitos. Ay, a ver cómo nos va. Es que a veces sí se pone la gente nerviosa. Me pasó algo chistoso la semana pasada que fui al primer ensayo. Después de que ensayamos, nos fuimos al teatrito ahí a checar las posiciones, donde vamos a quedar cada una, pues conforme va avanzando, ¿no? La presentación, los movimientos y las posiciones y así. Cuando llegué y nos subimos ahí al teatro del pueblo, pues sí, al espacio ahí físicamente. Yo estaba bien, estaba tranquila, no estaba nerviosa, no estaba así pensando en nada, pero sentí una energía como de mucha presión, como de muchos nervios, pero no eran míos. O sea, yo nunca había sentido eso. Yo sé cuando yo estoy nerviosa, tanto lo sé que yo sé que se manifiesta en mi estómago, en mis intestinos, y y pues lo siente uno, ¿no? Pero eso fue diferente. Sentí la energía acumulada en ese espacio. Sentí la energía acumulada de la gente que se ha subido ahí y que pues está nerviosa, ¿verdad? Porque van a... O sea, como cuando ya estás ahí en el lugar y la gente te está viendo. Y sentí esa energía, pero no en mí, sino como que la sentí en el espacio, en el lugar ahí, en el área. Y tanto así que hubo un lapso en que mi mente se quedó totalmente en blanco. No pensaba en absolutamente nada, nomás sentí, o sea, nomás sentía esa emoción, esa sensación, y mi mente estaba completamente en blanco. Hagan de cuenta como que en ese momento se me olvidó, porque dijo la maestra, bueno, pues acomódense en su lugar, midan sus distancias y en ese momento me quedé yo así como que, así, mi mente blanco, blanco, o sea, no, como que estaba y no estaba ahí, fue algo bien raro. Me quedo pensando en mi soledad. ¿Cómo yo sobrellevo mi soledad? Nada más que estas bolsas fueron las que compré en Amazon hace un año, ¿se acuerdan? ¿Y qué creen? Es que ya se descosieron. Se descosieron las dos. Aquella que apenas la saqué hace unos días, como unos 2 meses, también se descosió. Entonces le estoy dando aquí unas puntadas a estas bolsitas porque ahorita ya no voy a comprar bolsas. Y estas nada más están descosidas, ni se rompieron, ni nada de eso, pero pues hay que surcirlas para seguirlas utilizando. Ay, aquí tengo las tijeras porque voy a echar dientes. De por sí tengo mis dientes, mis muelas todas jodidas. Ay. Fíjense que otra vez empezaron los achaques con mis muelas. Voy a volver a ir otra vez al dentista. Se me hace que voy a ir con la que me puso la prótesis porque como que me está lastimando esa prótesis. Igual y mejor me quedo chimuela. Se va a ver fea mi boquita sin mi muela, pero no sé por qué me he estado lastimando. Me estaban diciendo
la otra vez que fui, que me puso la prótesis, que yo tengo una enfermedad, bursitis, bursismo, algo así, que inconscientemente aprieto las mandíbulas de atrás. El estrés. O sea, hace que yo vivo muy estresada. Y sí, aunque trato de hacer concha, por eso me voy a hacer danza y ejercicio y trato de ser concha, pero no. En la noche estoy apretando las mandíbulas mientras duermo. De hecho, sí amanezco con dolor así de aquí. ¿Qué creen que sea bueno hacer? Necesito investigar qué puedo hacer. ¿Cómo me puedo tratar de manera natural o, pues sí, una solución? Déjenme medir, porque le voy a dar una macizada aquí, porque esta cosa se mueve mucho. Ahí está bien. Igual, nosotros hay que